Šefe, koji ti je vrag? Pa Zekane, sad si moj. Šta se tu događa, Daso? Sezona zečeva! Sezona pataka. Sezona zečeva! Sezona zečeva. Sezona pataka pali! Odvratan si! Ej, šta se tu događa, Daso? Šta se tu događa, da? Šta se događa? Napravit ću od tebe zečni paprikaš. 3, 4, 5, 10. Dozvolite da se predstavim, ja sam Pera Kojot, zvani Genije. Očigledno je da ovo nije običan zec. Šefe, koji ti je vrag? Ja nisam patak, ušati stvore. Ej, šefe, koji ti je vrag? I'm a doctor. All right now, you wise guy. Damn! Valjda ti je jasno da ovo znači rat. Ubijte tog zeca! Eho, lovim zečeve. Šefe, koji ti je vrag? Skačeš bez padobrana. What's up, Zsa-Zsa? Duško do guška prošao ovuda. Spremi se, zeko, kucno ti je čas. Platit ćeš mi ti ovo. Bog me nećeš! Vraćaj se na svoje mesto! Razumem, šefe. Prvi koji pokuša da upozori tog zekonju, nek bere kožu na šiljak! To se odnosi na sve vas! Oči su ti kao bistre, zrca su mi kao biseri i to pravi nelažnjaci. Sarkarepe. Usne su ti kao... Kakav muškarac! Kakva žena! Lako, šefe. No place like a hole in the ground, a hole in the ground, a hole in the ground. There ain't no place like a hole in the ground with a big fat guna floating around. There ain't no place like a hole in the ground, hole in the ground, a hole in the ground. There ain't no place like a hole in the ground with a big fat guna. Vidio sam ovo jednom u reklami za zubnu pastu.
pobednik i novi šampion! Ne zameri. Samo sam u prolazu. Kad udari ovu notu, umjesto da svira u ksilofon, igraće pripirevku. Odsvirat ću vam sad nešto nežno, plemenito. Potpuno pogrešno, glupavi zekonjo! Pokušaj ponovo! Ne tako, glupavi zeče! Ovako! To je on. Ne valja nas koji gricka šargarepu. Vruće, šefe. Vruće. Vruće. Ne, sad je hladno. Hladno. Tako, sad je vruće. Vruće. Sad je baš vruće, šefe. Šefe, koji ti vrag? Još jedan korak i prečešći ću kanapac. Ja, što imaš snažne mišiće. Jasno ti je da ovo znači rat. Da vidimo. A da. Gospoda baratnici, ne možete ovog sirotog momka poslati u zatvor. U zatvor. Kako nastavite kroz Kristjane? Na sramotom radice. To je pobolna ga sam Kristjane. Naređen ga sam Kristjane, pokrijte grotla. Razumem, ser! Tinkli djedra, provjeri kompas. Brže malo, momče, brže. Hajde brže. Kakav kreten. Baš je kreten. Kakav stvor. Idi mi, dođi mi, čora. Baš je glup. Basit ću te krokodilima! Otvori se! Otvori se, kad ti kažem! Otvori se, kad kažem! Otvori se! Ja, zaboravio sam da napunim vedro vodom. Da vidimo kako ćeš se izvući iz ovog, mudrice! Sad si nadrejao! Ej, šefe, koji ti je vrag? Izgleda da im se to sviđa. Da ponovimo. Ej, šefe, koji ti je vrag? Tekst interpretirali Ljubiša Bačić, Nada Blam, Vlastimir Đuze Stojiljković i Nikola Simić. Magnetoskop Mirko Krstevski. Tonmajstor Richard Merc. Realizacija
Slavko Tatić.